So guys, yan dalawang pusa. No, magpapatayan yan sila mamaya. Tingnan natin guys. Yan, yung isa lalaki, yung orange, tapos yung isa nakaputi ay babae. So ayan na. Ayan na. Ayan na, papatayin na niya. Di pala papatayin. Titirahin pala niya yung babaeng pusa. Ayan na. Here we go again. Let's go. Ay, nakatutok pa sa camera. Grabe na talaga yung panahon ngayon. Sana all. GG. Grabe na yan. Yan po yung tinaguriang cat versus cat fighting. Ayan na. Oh my God. Yan na, yan na. Kinagat na. Oh my goodness. Oh my goodness.